si Cinta ini bahkan disuapin pun nggak mau guys, menolak. Masukkan. Halo cat lovers, mungkin kita pernah ya melihat kucing kita itu yang awalnya masih lincah, lari ke sana ke sini, tiba-tiba dia lemas, tidak mau makan, juga tidak mau minum sama sekali, dan hanya tidur saja kerjanya. Nah, ada juga kadang disertai demam ya, jadi badannya itu agak hangat gitu, panas. Nah, kita pasti pernah melihat ya kucing kita seperti itu. Nah, apa yang harus kita lakukan agar kucing kita itu mau makan dan minum kembali? Di sini di dalam video ini aku pakai dua cara kepada kedua kucingku, karena yang satu itu masih bisa mau makan sedikit-sedikit walaupun disuapi menggunakan sendok. Nah, yang satu ini sama sekali tidak mau. Seperti biasa kalau di musim hujan seperti ini akan sering banyak kucing yang mengalami sakit ya, entah itu demam, entah itu flu, entah itu diare atau bahkan virus. Nah, kita harus dengan cepat menanganinya, terutama makan dan minumnya, karena kita harus menjaga kondisi si kucing itu. Nah, untuk kucing yang mengalami sakit tidak mau makan juga minum, aku biasanya memberikan makanan yang wet food, yang lembut, yang disukai kucing seperti ini, recovery ini. Nah, ini hampir semua kucing ini yang nafsu makannya menurun tiba-tiba itu mau ya memakan ini recovery. Nah, tapi untuk kucingku yang satu ini, si Cinta ini, dia itu sama sekali nggak mau gitu wet food, bahkan recovery ini tidak mau sama sekali. Jadi dia itu harus dipaksa gitu, nggak bisa disuapin pakai sendok pun dia nggak mau sama sekali. Nah, jadi aku pakai ini, terpaksa aku pakai ini, jadi terpaksa diberi makan, makanya dipaksa, jadi supaya dia tetap mendapat asupan makanan, supaya tetap bertenaga ya, setidaknya untuk melawan penyakitnya itu. Baik makan dan minum, jadi pakai ini, karena dia juga minum nggak mau sama sekali itu. Ini recovery-nya. Kita kasih air sedikit. Masukkan ke penuh. Cinta, hai hai. Aduh, si Cinta kok susah. Cara memberi makan pada ini, mau kabur terus. Mam dulu Cinta, mam dulu ya. Mau kabur terus dia. Pelan-pelan supaya nggak tersedak. Ini lagi dikit lagi, ayo. Cinta, Cinta, Cinta.
jangan miring-miring Cin, harus sabar. Usahakan dia ngunyah-ngunyah, ini tandanya ditelan. Mau maksa si Jojo biar mau makan guys, dia kan nggak mau makan dan nggak mau minum, jadi ini aku kasih recovery, dia juga nggak terlalu mau. Nah ini kan repot, jadi harus kita paksa, caranya disuapi, terus dia kan juga nggak mau minum, jadi aku kasih sedikit air supaya dia mau sekaligus minum airnya tuh. Jadi aku kasih air lagi. Kita kasihkan. Alhamdulillah dia mau makan sekaligus minum guys. Kalau cuman kita sediakan, kita taruh di tempat makannya, nggak bakal dimakan sama dia. Tapi kalau sedikit-sedikit gini, nah dia nggak berasa gitu, makan lama-lama banyak. Tuh habis guys, jadi sekaligus minum. Susah banget disuruh minum, takutnya kan dehidrasi ya, karena udah dari kemarin dia susah makan, minum juga nggak mau sama sekali. Bahkan semalam tuh sempet dipaksa disendokin ke mulutnya, karena emang udah kalau recovery dia udah nggak mau, ini udah susah ya, karena recovery ini kan biasanya untuk menambah nafsu makan kucing-kucing yang sakit, tapi kalau itu udah nggak mau, aduh udah susah juga ya guys. Caranya gimana ya, caranya seperti ini. Mau coba kasih dia minum aja sedikit-sedikit, coba kita lihat dia mau nggak ya. Nggak mau kan, tuh dia nggak mau minum guys. Ayo Jo, ayo, nggak mau, udah nggak mau guys. Jadi maunya ada makanannya sedikit. Dia nggak mau minum, jadi ya airnya kita kasih di makanannya ini, jadi lebih banyak airnya. Dia masih mau kalau ada makanannya. Ya lumayan kan guys ya, tuh. Masih mau, kayaknya dia masih mau nambah. Ini recovery-nya aku kasih air karena dia nggak mau minum sama sekali. Kemarin bahkan nggak mau makan sama sekali. Jadi ini sekaligus minum, soalnya dia masih belum mau. Kalau aku sendokin airnya aja juga dia nggak mau minum airnya. Ya ini cara memaksa kucing untuk makan. Alhamdulillah dia masih mau pakai sendok dan nggak dipaksa-paksa banget sampai pakai spet ya, masih mau. Aja minta mam ya, nih minta mam, minta mam, ya minta makan guys. Kemarin masih disuapin. Nah, oke sebentar ya, dia tahu ini makanannya. Oh minta makan ya, pintar. Alhamdulillah hari ini ya udah mau makan sendiri, jadi nggak perlu disuapin lagi guys. Makan dengan lahap, tinggal sedikit.
Jojo ini emang sering sakit, tapi dia ini apa ya, biar sakit biasanya doyan makan gitu. Jadi kalau sampai nggak doyan makan, wah dia udah sakit banget. Nah tapi masih bisa diakali kalau dia ini, jadi ya alhamdulillah.